Murhandziwa wa Hosi, murhandziwa wa Hosi Xikwembu, murhandziwa wa Xikwembu lexi hanyaka, lexi nga endla tilo na misava na swivangwa hinkwaswo leswi swi nga kona. Hi nkarhi lowu wa mixo, murhandziwa muyingiseli, murhandziwa wa Xikwembu lexi xi hanyaka na ku xaweta na ku losa hi vito ra Yesu. Kateka nakulorhi, namuntlha ni ta vulavula haleni hi marungula yo karhi lawo Xikwembu xi ndzi dyondziseke wona, kambe swa yala ku ve ni ni ma hlayisa mina ntsena. Swa sindzisa moya wa Xikwembu wa sindzisa leswaku mhaka leyi ndzi vulavula ha yona. Hi laha murhandziwa wa Hosi hi nkatsakanyo ni ta vulavula njhe hi marito yo karhi laha enhlavutelo leyi ndzi yi kumeke kona. Tihosi ta vumbirhi chapter 22 22 kusukela ka vhesi 8 ku ya fika ka vhesi ka vhesi 12. Kambe ngopfungopfu ni ta vulavula hi tona tihosi leta vumbirhi chapter 23 kusukela ka vhesi 13 ku ya fika ka vhesi 25. Hambiloko kola ka tihosi ta vumbirhi chapter 20 23 hi nga sungula ku hlaya laha ka vhesi 8 ku ya fika ka vhesi 25. Murhandziwa wa Hosi, leswi ndzi nga ta vulavula ha swona haleni, leswi Xikwembu xi ndzi dyondziseke, loko u hlaya e Bibele ra wena, ni hi nga va hi ririmi rihi leri u ri tirhisaka ku hlaya Bibele, hileswaku moya lowo kwetsima wu ta ku pfuna, murhandziwa wa Hosi, murhandziwa wa Hosi Xikwembu, murhandziwa wa Xikwembu lexi xi hanyaka. Hi ni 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 dyondzile hi hi hosi yo karhi a yi ri hosi ya Yuda, hosi leyo a yi ri hosi Yosiyasi. Hi leyi ku vulavulaka ku vulavuriwaka ha yona eka ndhawu leyi ni ni ka ka chapter leyi ni yi hlavuteleke loko ni ri karhi na ha sungula ku vulavula murhandziwa wa Xikwembu lexi hanyaka. Makwerhu hosi Yosiyasi loko a nghenile exitulwini xa vuhosi ku ni ntirho wo karhi lowu a wu endleke murhandziwa wa Xikwembu loko a endli a nghenile exitulwini xa vuhosi a ri hosi ya Yuda. Entsindza wa Yuda i ri Yerusalema ka nkarhi wolowuya makwerhu. Kambe mhaka leyi yi a yi endleke haleni leyi ni lavaka ku vulavula na wena hileswaku e muprista wo karhi i ye a ya thumba e buku ya nawu wa Xikwembu e e etempeleni e e ya Xikwembu ya hosi Xikwembu. E buku leyo e ku endliwe leswaku yi ya yi ya hlayeriwa hosi Yosiyasi. Leswi swi tsariwile ka Tihosi ta Vumbirhi chapter 22 kusukela ka vhesi 8 ku ya fika ka vhesi 12. Murhandziwa wa hosi loko a hlayeriwile e buku liya a yi thumbiwile endlwini ya Xikwembu makwerhu, hileswaku mbilu ya yena yi yo tlhaveka hi marito lawo a ma tweke, a vona leswaku kasi hi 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 tiko ra ka Yuda ni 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 ntsindza wa Yerusalema wu le ka ku ka yimayima leyikulu ya tinxanisa letikulu, kasi hileswaku ku fularheliwe e nawu wa Hosi Xikwembu. I swi twe loko va n'wi hlayela e buku ro riya a va ri thumbile, a ri thumbiwe hi muprista wo karhi i nga Hilikiya endlwini ya Xikwembu. Makwerhu, kambe ni lava ku vulavula ngopfu hi laha ka chapter leyi ya 23 ye yelwe wa Tihosi ta Vumbirhi. Chapter 23 loko hi su hi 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 hlayelani kusukela ka vhesi 8 ku ya fika ka 25 hi kuma leswaku hosi Yosiyasi ni ni vanhu vo karhi lavo yena a va hlawuleke hileswaku va teke ntirho wa ku kukula e e e tiko ra ka Yuda etiko ra ka Yuda ni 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 ntsindza ni doroba ra kona lerikulu ra Yerusalema. E a ku tale hi switsunga swo karhi tindhawu loko ni vulavula hi switsunga i tindhawu leti a ku endliwa mimphahlu ya swikwembu. A ku endliwa mimphahlo ya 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 xihedeni eka tindhawu letiya eka eka swidorobana swa Yuda ni ka doroba lerikulu i ri ntsindza wa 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 yona Yuda a ri vitaniwa Yerusalema. A ku tale switsunga leswiya hi mavulavulelo man'wani makwerhu a ku tale tialtari e e e e ta swikwembu swa hava hi laha Xikwembu evukarhi bya Xikwembu a a byi ri henhla eka tiko ra ka Yuda ni ka vahanyi va ntsindza e eYerusalema i ri ntsindza wa rona tiko leriya ra ka Yuda. Hosi Yosiyasi i teke ntirho wolowo a famba a a a a, a lavita etiko hinkwaro ra ka Yuda a kuma leswaku ku tale eswitsunga i ri tindhawu leti va endla miphahlo yo karhi va endlela swikwembu swa hava. Makwerhu, e mhaka leyi yi tise yimayima leyikulu. Kambe makwerhu, eka ntirho lowu hosi Yosiyasi a wu endleke e, ni vanhu vo karhi e, wa ku kukula etiko ra ka Yuda ni, ni doroba ra ntsindza a ri Yerusalema, hileswaku e, e mhaka liya swi endle leswaku swi va tisele ku rhula eka timbilu ta vona. Hi mahlayela man'wani makwerhu hi twisisa leswaku e ntirho lowuya a va wu endla vona va ku va kukula etiko ra ka Yuda ni ntsindza wa rona i ri Yerusalema e tindhawu leti a ti yimele timbilu ta vona. Hi vona hileswaku e va ve va nghena eka nkhuvo wa Paseka na va ri karhi va ni ku rhula lokukula lokukulu hi leswi ni lavaka ku vula swona va ni ku rhula lokukulu swinene etimbilwini ta vona e tiko ra ka Yuda e ni ntsindza wa rona Yerusalema ku va ni ku rhula lokukulu va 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 nghena eka nkhuvo wa Paseka na va ni ku rhula lokukulu wa vona makwerhu leswaku ntirho lowuya va a va wu endla a a a wu yimela timbilu ta vona a yi ri ntirho wa ximoya Yuda na Yerusalema hileswaku e, e, e timbilu ta vona ephakathi e, e, e ndhawu liya a yi yimela timbilu ta vona a yi yimela vutomi bya vona hi ku hi ku fularhela ka ntirho lowuya a va wu endla va dzunisa Xikwembu endlwini leyi ya ntiyiso ya ya Xikwembu e hileswaku hi tlhelo rin'wanyani va suse timbilu ta vona emavokweni ya Xikwembu murhandziwa wa hosi. Makwerhu, ku na mhaka yin'wanyani yi yi tsekatsekiseke na misisi, yi yi tsekatsekiseke. Loko ni ku ku tsekatsekisa misisi ni hlaya hileswaku swi hlamarise ngopfu, swi tisa e, e, eku vutisa lokukulu e, e, embilwini ya mina loko ni hlayile kona ka tihosi leti ta vumbirhi leti. Loko u hlaya laya kusukela ka vhesi 13 Heyi, murhandziwa wa hosi, murhandziwa wa hosi Xikwembu, hi leswi nge u e, ni vone leswaku laya yena hosi Yosiyasi lweyi hileswaku e, a fambafambe lomuya a a a a a a a a a diliza etindhawu letiya switsunga leswiya a va endla mimphahlo ya swikwembu swa hava kona. E mhaka yin'wanyana laha ka vhesi 13 wa tihosi leti ta vumbirhi chapter 23 eka vhesi 13 ni vone mhaka leyi hlamarisaka ngopfu makwerhu leswaku a e, a a a suse ni marhambu e, ya vanhu emasirheni yo karhi loko ni ku yo karhi leswaku a hinkwawo masirha a nga endla mhaka leyi ka masirha yo karhi a suse marhambu e, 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 ya vanhu a va marhambu wolawo a ma hisa ma hisiwa makwerhu mhaka leyi yi ni tisele swivutiso leswo tala a ni tivi wena makwerhu loko u ta va u yingisela vhidiyo leyi kambe mina yi ni tisele swivutiso leswo tala embilwini ya mina makwerhu loko ni twile hi mhaka leyi loko ni vonile hi mhaka leyi Ku endleke yini laha? Hikwalaho ka yini a suse marhambu emasirheni yo karhi, hinkwawo masirha emasirheni yo karhi a va marhambu lawaya ya vanhu a ma hisa? Loko ni tivutisa ni tivutisa ni le mbilwini ya mina ni khongela ni kombela leswaku moya lowo kwetsima wu ni hlamusela makwerhu hikusa hi wona moya lowo kwetsima lowu hlawutelaka e ntiyiso ya Xikwembu ni leswi swi fihlekeke hi wona moya lowo kwetsima wu hi hlawutelaka wu hi dyondzisaka. Swi endleke leswaku wu ni endla leswaku ni yi twisisa, wu ni hlamusela hi tivhesi to karhi leti a ni nge koti ku ti hlaya haleni hikuva e nkarhi lowu ni endla njhe hi nkatsakanyo. E laha e wu ni ndzi endze wu ndzi endleke leswaku ndzi yi twisisa leswaku o eku za e hosi Yosiyasi a susa ni marhambu ya vanhu emasirheni yo karhi a hi ka masirha hinkwawo twisisa murhandziwa wa hosi emasi eka masirha yo karhi hileswaku ka masirha wo lawaya yo karhi lawaya a vanhu lavaya va ka Yuda vo lavaya se a va endla miphahlo liya ya swikwembu swa hava a va endla miphahlo a va endla magandzelo yo karhi eka masirha wolawo Wolawaya hosi Yosiyasi e moya wa Xikwembu wu nga mu lerhisa, a susa ni marhambu lawaya, a va a hisa ni marhambu lawaya. Hikusa masirha lawaya a va ma endle tialtari ta vona, a va ma endle switsunga swa ku dzunisa e swikwembu swa hava, va nyikela ni magandzelo yo karhi, va endle ni magandzelo yo karhi ka tindhawu letiya. Leswi eka rito ra Xikwembu, Xikwembu E, xi ngo i manyala emahlweni ka xona Xikwembu. Makwerhu, mhaka leyi ni ye mahlweni ni kombela leswaku moya lowo kwetsima ni khongela wu ni tisela i nga va nhlamuselo leyi ni nga yi kuma kwini kumbe hi nga yi vona kwini ka testamentu leyintshwa wu ni tisela buku ya Yohana chapter 2 ku sukela ka vhesi 13 makwerhu u hlaya u ya fika ka 16 u va u hlaya na vhesi 19 u va u hlaya na vhesi 21 moya wa xikwembu laha a wu ni dyondzisa hi leswi hosi yesu a swi endleke a swi endleke loko a nghene endlwini a fikile endlwini ya xikwembu a kuma leswaku heyi ku endliwa nkitsikitsi leyikulu leyi yi yi nga ha dzuniseki Xikwembu vanhu a vo ti endlela swa vona lahaya ka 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 yindlu yoliya laha hosi Yesu a nga nghena kona u ta swi kuma swa ku a endle yini hosi Yesu a a a a a a hangalasa ni matafula lawo a va endla e, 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 e swilo swa vona vanhu vo lavaya ka nkarhi wolowu ya hosi yesu a nga za a ya fika kwalaya ka ndlwini liya ka yindlu liya ya xikwembu matafula lawaya makwerhu swa ha fanana ni mhaka yoliya ya le ka ka tihosi ta vumbirhi lowu ntirho lowu endliweke hi hosi yosiyasi Matafula lawaya hi ximoya makwerhu ma yimela tialtari ta vona leti vona va ti endlela swa vona laya i nga ri swa Xikwembu makwerhu makwerhu e mhaka leyi ya hlamarisa ya chadana mhaka leyi loko ni ku ya chadana ni ri e e mhaka leyi nga ka Yohane chapter 2 verse 13 ku ya fika ka 16 na verse 19 na verse 21 yi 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 fakaza yi nyikela vumbhoni swa ku leswiya swi nga endliwa le ka tihosi ta vumbirhi chapter 23 hi hosi yosiyasi i ri ntirho wa ximoya wa ku kukula timbilu ta vona vanhu lavaya namuntlha na hina ha kukula timbilu ta hina loko hi ti nyikela emavokweni ya hosi yesu ni minkarhi yin'wanyani hi nga tshika hi wele ka timphazamo to karhi swa fanela ku va hi kukula timbilu ta hina hi susa leswi swi nga tsakiseki Xikwembu leswi swi nga humeki ka Xikwembu kambe hi pfuniwa hi moya lowo kwetsima makwerhu murhandziwa wa hosi Xikwembu leswi hi swi vona eka buku ya Yakobe chapter 1 verse 21 Makwerhu, kateka, makwerhu, kateka, makwerhu. Xikwembu lexi xi hanyaka a xi ku katekisi, makwerhu. Moya lowo kwetsima a wu ku hlawuteli. Hlaya eka Bibele ra wena tivhesi leti ni vulavuleke ha tona haleni, na wena u ta tsumbula leswo tala. Moya lowo kwetsima wu ta ku komba e swilo leswo tala na swin'wanyana, makwerhu murhandziwa wa Xikwembu, leswi mina ku fika ka sweswi wu kalaka u nga se na ni dyondzisa. Makwerhu, kateka, kateka makwerhu, a hi hlayi rito ra Xikwembu. Vona, e, e ntirho lowu hosi Yosiyasi a wu endleke wu cinceke na tiko ra ka Yuda ku ku va nghenela ni ka nkhuvo wa Paseka hi ku rhula swi sukele loko ku hlayiwe rito ra Xikwembu, buku ya nawu i nga Bibele namuntlha leyi yi nga thumbiwa hi muprista wo karhi endlwini ya Xikwembu. Eku za yi thumbiwa makwerhu, a hi swi twisisi mina na wena. Swi nge A ku a yi nga ha khathaleriwi makwerhu minkarhi yin'wani swi endleka makwerhu hi na tona tibibele kambe ni loko se ku fika siku ra ku ya ndlwini ya Xikwembu a ha ha tsundzuki leswaku bibele yi kwihi swi nge yi swi vonisa swi kombisa leswaku khale yi hlayiwile yi yo tshama a ya ha tsundzukiwi swa ku yi kwini a hi a hi a hi hlayisi rito ra Xikwembu etimbilwini ta hina makwerhu hi ku hlaya loko hi swi tiva ku hlaya loko hi nga tivi ku hlaya makwerhu a hi kombeli mani na mani loyi a nga kotaka ku hlaya hi ririmi leri hina hi ri twisisaka a hi hlayela hi ta kota ku va hi yingisela e rito ra Xikwembu hi va hi lulamisa vutomi bya hina na Xikwembu kateka makwerhu e hosi Yesu loyi a hanyaka hi moya wa yena lowo kwetsima a ku pfuni a ku pfuni makwerhu a hi pfuni makwerhu a hi khongeli hi kombela leswaku a hi tisela nhlamuselo wa ximoya hi twisisa swa ku mhaka ya Xikwembu e e e e loko hi yi hlaya yi hlaya yini hi ximoya makwerhu kateka makwerhu kateka hosi liya Yosiyasi ntirho lowu ya wu endla i ntirho wa ximoya makwerhu hi wona lowu hosi Yesu a nga ta wu tatisa eka buku ya Yohane chapter 2 verse 13 ku ya fika ka 16 na verse 19 na verse 21 muvulavuli muvulavuli lweyi murhandziwa wa hosi Xikwembu i Pede Yese Mabunda hi siku hi siku ra ti 18 ka Meyi ka lembe ra 2018 murhandziwa wa hosi nampundzu na mixo makwerhu eAfrika-Dzonga kateka makwerhu Xikwembu lexi hanyaka hosi Xikwembu a ku pfuni makwerhu hi moya wa yena lowo kwetsima hi vito ra Yesu amen.